I main topic diu chu hile, tuchung gal a, Am Kelavi. Am Kelavi Yakum ti pa toh, chichun ipi asei nom na ham. Ipi jeh a Am Kelavi khel khel ati ham, Bibi Netanyahu in. Chukit jongle Bibi Netanyahu in news lah dunga jong asei. Iran te keihon, Iran te hi kan dounau nahi pouvin, na silton u. A regime ho, a terrorist ho douna hi pouve. Nangho toh eiho hi atonsot na loipha ihiuve ati chu. Bibi Netanyahu in. Ipi aseina mong mong ham. Atahtah ham ahiloule, amo lhepchat ve ham, amo dai ham, ahiloule serious tah a thu asei ham. Na, chuchu jong chu hintin. Aban kit le, Kohelet bung 3 chang 1 toh chang 8 kikah sunga khu, leiset chunga phat jouse seive ta. Naonei phat, pen phat, kipa phat, da phat, ima jouse seive ta. Hiche aseina khu phat mong mong hi 28 asei intin. Hiche ho lah a dinga chu tua phat pa hi ijat chan na hitam ti pa toh veu hitin. Aban kit le, Israel te tuchunga gal abol uva hi ipi ati ahile success u ham, ipi ati le lolhing thei u ham. Chuchu anina, aban le athumna hi Gilgul Neshama, lhagao pengkon. Lhagao pengkon ho chungchang thu toh kisai ham, kisai lou ham tuchung gal a hi. Aban le kum 6000 teng le Messiah hung dih tiu chu la na le. Kum 6000 lah a chu ijat na i lhehkhen u ngai ham, kum 6000 chu. Chuti ahile, Kohelet na Solomon lengpa in, thuhilpa in, thil jousen phat anei e ti chu. Phat asei jouse chun, kum ijat jat adai ham. Na, chuti ahile, kum 6000 lah a dinga chu ijat na i mu tam ti pa jong chu veu tin. Aban le, Milchemet Israel ve Iran. Ivrit na, Milchemet Israel ve Iran chu Gematria ana khuna hile 1320 pha intin. Ale 1320 chu Tanakh sunga, Bible sunga, verse khat sunga, thucheng jouse chu Gematria ana khuna hile 1320 mama lhing di khat um ve ta. Hoilai pasuk ahi dem ti ta chun veu hitin. Chuchu a topic ding kan gol lha hintin. Ezekiel themgao toh Zechariah themgao a chu ipi asei em ti ahile, khonung teng le hin Israel te, Israel gam a hi nuclear atom bomb kiti ve ta. Atom bomb sanga hat jo nuclear, tulai hi nuclear war ta chu. Nuclear hi ahung kilhah dem, ahung kilhah hih dem ti chu. Ale Zechariah dungjuia chu nuclear kilhah ding ahi ti chu Israel gam a, themgao dungjuia chu. Chuteng le chun vachate jouse thipchet diu, second ga um ivilna dungjuia chu second, minute 9 jong lhing lou ding ahi ti chu. Hiche gal chu. Nuclear chu hung kiman ngei ngei ale minute 9 sunga chu leiset kichai ding ta chu. Chuti ahile Am Israel te, Israel gam a hi nuclear kilhah ding ham, kilhah lou ding ham ti chu Zechariah dungjuia chu yes. Hi nge ti. Ale, hiche a kona chu koite chu huhdoh ding, koite chu suhcha ding ham ti chu. Ramchal dungjuia chu, Tehillim bung 91 chang 7 na a kisei. Najit navei a asang, asang kitang lha diu, ahivanga nang natoh kha lou ding ahi ti chu. Koi aseina ham ti ahile, Torah a kisabui toh Gemilut Chassidim. Gog le Magog gal a hingdoh a, Gog le Magog gal gei a ana hing nalai ho chu, hiche gal a chu ipi ti hingdoh diu ham iti ahile, Torah toh Gemilut Chassidim. Hiche teni seh seh hin nahuhdoh thei. Adang in eihuhdoh thei lou. Ale, tuchung igal lah uva chu Ramchal dungjuia chu, Am Kelavi Yakum ati chu na le. Am Kelavi, Kelavi chu ipi ham iti ahile tiger mama ahi chu, tiger chi khat mama ahi chu, humpi ham, ipi ham kahepoi pao a chu. Ivrit na chu min sagi anei chu Aryeh hon. Amasapen a Gur. Gur chu aneo lai a khu Gur kiti a, aphat toh, amun toh dungjui a, amin kikhel ji ahi chu ama hi. Amasapen a Gur, abana Kfir, abana Livia, tu chunga pa hi Livia ahi chu, Am Kelavi ati pa chu. Aban kit le, alina a chu Aryeh, abana Lais, kitin din, abana Sachel, abana Sachatz, ati kit ahi chu. Ahivang chu a main chu ahile li hi ahi chu. Levi a ban chan a chu Are ahitai chu. Ale, tu chunga Levi a pa chu ipi ham iti ahile, ama Levi a kiti hi gang, fel, thil abol ahi jongle, achai tokah a bol jing. Achai tokah a chu ngalou hi jing. Chuchu Levi ahi. Aban le Are chu ipi ham tile, nomtah a leng tabanga um ta. Ami jousen amo vet nom jing, alim alim a jong vet nom jing, alim lim jong chu sun sun um jing. Chupa chu Levi a hung kichai a, gal in chai uva ahile, ami jousen Pathen chu Hu Ha Elohim, Hashem Hu Ha Elohim, Hashem Hu Ha Elohim, anti teng le, Am Israel te chu leng ichan ding uvin tin, vet vet dinga jong thanop nung um jing ding ahi ta chu. Hiche chu Am Ke Lavi Haaretz ti pa introduction kan bol ahin tin. Tun i main topic diu pa lut u hitin. Tua i sei jouseu. Hiche gal pa hi nuclear war ahi ta jeh a chu ipi ti kihuhdoh ding ham ti pa jong chu a topic achaina lam le sei ing katin. Tun Solomon lengpa in Kohelet bung 3 chang 1 na pat a chang 8 kikah a asei. Mi phat jouse hin, ima jouse in phat anei ati banga chu, Kohelet Et laledet, naonei phat uma, ve'et lamut, thi phat uma, et lata'at, ve'et la'akor, jo phat, bodoh phat, tu phat, na. Um intin et laharog, mi tha phat, ve'et lirfo, damsah phat. Achaina lama hin chuleng. Hitia chu ansim, ansim, ansim intin, et le'ehov, lungset phat. Et lishno, vetda phat. Et milchama, abana, achaina ben pena, et shalom. Tua hi hoilai dinmun a i um uvam? Et milchama a i um u. Et milchama chu, achuti dinga le kum ijat jat adai ham, iti dinga hile, Solomon lengpan asei, Kohelet pa chu, Lev Eliyahu lekhabu in, nailou, ngaita. Lev Eliyahu lekhabu in, Gaon Mivilna, na, Gaon Mivilna calculation bol dan ana ladoh intin, Parashat Besalach a chu, Ma'amar Beshem Koach Emuna kitin tin, 6000, kum 6000 teng le Mashiach hung ding ahi a. 6000 chu tua Kohelet na phat, Solomon lengpan phat asei pa chu 28 um hintin. Hiche 28 chu divide bol tang, 6000 divided by 28. Bol le chun ijat potdoh ham tile 214.285. Hicheng chu pot nei chu. Achuti ahile, i tua Solomon lengpan thu asei jouse chu alhangpi a 214 years adai ti nei chu. 214 years. Achuti ahile 0.285 pa chu, kum khat sunga hi nikho 356 na. Chuchu um hi a, mun thum a nahop khen ahile, mun thum sanga lhom jep chu nalah ahile, 103 hi ahi chu. Achuti ahile, tu chunga, gal hung kipatna chu, Yud Zayin Sivan, 17 Sivan hi a. 17 Sivan a pat chun, hin simpe, hin simpe, hin simpe le chun, Rosh Hashanah di chan gei khu. Rosh Hashanah di chan gei khu, 103 nikho lhing ahi chu. 103. Achuti ahile, tun 6000 pa chu 214 minus bol ti. Bol le chun ijat potdoh ham iti ahile, 5786. Ivit a tukum hi kum ijat ta? Ivit calendar a. 5785. Chuti ahile, Rosh Hashanah kit teng le khun. Rosh Hashanah kit teng le, Et Shalom pa ilut mei thei u ta ti nei chu, Gaon Mivilna dungjui a chu. Hitia chu ikhut na ahile, calculation ibol ahile. Agal kipat ni mong mong chu, ve ta vang na. Agal kipat ni chu 17 Sivan hi a na le, Iran te toh official tah a iga attack niu chu. Hiche chu 17 Sivan. 17 Sivan a pat a chu Rosh Hashanah gei ding khu in sim ahile, 103 kituh chet. Hiche 103 pa chu hoiya pat hung kiladoh ham tile, injo langa divided ibol uva, 6000 divided by 28 ibol uva ahile, 214.285 potdoh pa chu. 285 pa chu nikho a list nan ladoh a divided by 3 nan bol kit na ahile, alhom jep pa chu 103 potdoh ahi chu. 103 toh chun, Yud Zayin ni a pat na chu nan sim a le Rosh Hashanah gei chu 103 nikho kitoh chet. Ale tun, Israel ten ipi ati ahile, tuchung gal abol pau chu, atup tup u chu success u ham tuchunga chu iti ahile, tuchunga leiset chunga na um khalou. Am Israel cabinet a jong um khalou. Government a um khalou mong mong lou. Tuchunga meeting anei nauva, hiche gal kona achena ding uva meeting anei nau, cabinet meeting na a chu, government ho. Hiche nikho a chu decision ala uva, resolution pass abol masang jep uva hi, hiche cabinet hall a tou jouse hi Tehillim kihom u. Sam bung khat khat asim chet u. Chijeh a chu lolhing ahi chu. David lengpa nung asei chu. Tuchung Sabbath a isei tah chu Tehillim loupi dan chu na. Ale, hiche chu a success nau hin tin alolhin nau. Tehillim 106 chang 2 na a chu. מי ימלל גבורות השם, ישמיע כל תהילתו. Koi tabang Pathen vahchoi a Pathen chu domtou pa chu ataona o kisang teitei ding ahi ti chu. Hichen geiya government politics thu a kihoulim nau ahi jing vanga chu Sam aga dop sang jeh uva chu ve tavang. Chen geiya chu lolhinna mu ve chu. Ale, Siyata Dishmaya kiti ho jong na, Pathen panpi jal, Pathen jal a kihat ahi, ti ho asei pan u ta chu, government in jong. Nidang lai khang a chu hile, IDF ten gal kona ache uva, Lebanon gal lai vel a chu. Gal kona ache uva, officer pa khat bang chun, Be'ezrat Hashem ijo diu ahi tile, jail a koi top jing u. Hichen geiya chu Pathen vahchoi dia na jah dau ahi chu. Tu chunga chu Pathen adop sang uva ahile, lolhing jing ahi chu. Le tun, tu masang jep a, 23 Sivan ni a chu. Na, 23 Sivan ni a chu Megillat Esther sim ding kati sila na le. Ban le Tehillim toh, Sam toh. Hiche na a chu, veleu chun, Gilgul Neshama pa ahung lut diu ta chu. Mordecai te khanglai, Esther te khanglai a chu, Mordecai chu Am Israel te angailut dan dan chu ahinkho pumpi aphal jing a, kipumpi jing ahi chu. Langkhat a. Ale, langkhat a chu hero, mai li lang ivet diuvin tin Haman hi a, Mordecai hi a, Haman hi a, Ahasuerus hi a, Esther lengnu. Na, hicheng ho chu, tu khang a hi koite lah a peng kon am. Gilgul Neshama mong mong a isim ding ahile, Am Israel te ana thet jouse jong hi apeng kon kit u ngai ahi chu. Peng kon diu, amahon eibol genthei bang bang a chu amahon jong leiset a genthei hung thoh diu. Chuteng le thi pan diu. Ma, amahon nomtah mi suh genthei ding in tin nomtah meidil a kichol di, hilou, hello, kichol lou hel di. Meidil chu imacha hilou nalai ding ahi chu, chulai hi genthei tah, genthei hung thoh nalai diu. Ale chu tu chunga chu, Bibi Netanyahu chu, veleu chun, Mordecai peng kon hin tin. Ale Gilgul Neshama hi a, Trump chu. Ale Haman in jong, Am Israel te chu noimang, leiset a pat a noimang ding agot ahi chu. Suhchimit ding agot. Ale Mordecai in jong, pan kitah pan ala aphat na, athu ahin kholdoh phat na, Esther lengnu aseipeh a, cha chu ahin ngol uva, taona ahin man uva ahile, athulhuh pa chu, Esther thumna pa chu ahin sanpeh ta chu. Ahin sanpeh nikho chu iti nikho ham tile, 23 Sivan. Tu chunga jong 23 Sivan ni a chu. Trump in jong aphalpeh a, abon ahin bolcha apat nikho chu 23 ni ahi chu. Kituh chet chet ahi chu, Megillat Esther toh kituh chet chet. Ale, khatvei a hung isei tauva. Khonunung teng le kut jouse kisumang ding, ipi kut ham kisumang lou ding chu. Purim kut kisumang lou ding ahi chu. Megillat Esther um den ding tina ahi chu. Chutabang chan a chu hi khonunung ding vetsah ahi chu Megillat Esther hin. Chuti ahile Bibi Netanyahu chu Mordecai hita, Trump chu koi chu ham? Ahasuerus. Ahasuerus in asil anampi chu. Mordecai thumna pa chu. Ale, tu chunga ipi ta, a leader pau chu. Khamania na? Eh? Khamane. Khamane. Khamane chu koi ham tile Haman Harasha chu hung hi kit ta chu. Langkhat na, Milhamat Iran ve Israel ti pa chu Gematria a i khutna hile 1320 i tiu na. Hiche chu a Gematria chu hoilai pasuk toh kituh pen am. Pasuk jouse sim leu chun Gematria val mai thei chu. Ahivanga pasuk khat um ei chu. Tanakh pumpi sunga dinga hi pasuk khat um ei chu. Hiche pasuk chu verse khat sung chu ama jong 1320 lhing chet thucheng. Gematria i khutna hile. Hiche chu hoilai pasuk ham. Lengte khatna, bung 18, chang 39 na a chu. Hiche a chu ipi kisei am. Khonunung teng le hin, Am Israel te hi hung len diu. Chuteng le chun, namtin vaipi in, Hashem hu ha Elohim, Hashem hu ha Elohim, anti diu ahi, ti chu. Ti chu kipan gu thim ta ti nei ta chu. Am Israel te Pathen chu mi jousen an vahchoi kit diu ta chu. Tu chunga jong Iran ten I love Israel a jat jat tiu talou na. Hiche tabang chu. Ale, tu injo langa i sei u. Bibi Netanyahu in ipi ati ahile, Iran te koma hi, "We are the friend," ti chu na. "We are friend." Eiho hi loi phatah ihiuvin, akhang khanga na heritage uva pat a, tua pat a na flag nan kichoi, nan kidop kit diu, na heritage pau, na custom pau nan kidop sang kit diu. Hiche pa chu ka ngal le la he, ti chu Bibi Netanyahu in. Ipi asei na ham. Iran te koma chu. Tua Iran hi chu. Nidang lai a chu le Persian hi na chu. Tua Persia gam jong chu hoilai mun o, Ahasuerus ho loi, Mordecai ho loi, ana lhatna mun chu Persia hi ahi chu. Hiche Persia te jong chu, Persia lengpa hi mi phatah ana hi ahi chu. Babylon lengpa in Nebuchadnezzar in eina kaimang u hi a, Babylon gam a chu. Eina kaimang nauva hi Persia te hung uva, Media Persia te hung uva, gal hung jo ta u. Nebuchadnezzar hung that ta u. Cha cha mon lengvai an pu. Tua i sei u, Bibi Netanyahu in, "Your light will spark again," ati hi chu. Interview bolna uva chu na. Na light u chu na vah u hi, hung vah kit de ti chu. Ipi vah anei u Iran ten. Ipi vah mong mong asei na ham ti chu. Ipi vah asei na ham iti ahile, veleu chun, 1948 kum a Ben Gurion in Israel Independence Day na, aphondoh a chu, aman aphondoh jou jou a chu koi ham, leiset chunga mi loupi pen in apompi, koi ham iti ahile, Harry Truman na, American te president pa chu. Hinalou, Harry hinalou. Harry Truman kiti ve ta. Ama pan jong, ngaiuvin, eiho America mite in, US mite in, Israel gam hi itungdoh uvin, ihetpi tauve, tia aphondoh chu. Aphondoh ipi jeh a aphondoh ham, anungjui, a cabinet ho tamtah hin against abol chu, Israel gam khu ti neocha khat pi hon napedoh in, hetpina naneipi e, tia hi complain abol u. Abol uva ahile, ipi asei ham Harry chun. Kaneo laiya, school kakai laiya kipatna, kapan nisih le pasuk eina hil ji ahi ti chu. Bible chang. Nisih le Bible chang khat khat tia hi eina simpi ji. Hiche ho lah a chu Tanakh pumpi sunga dinga Cyrus, ti pau. English a Cyrus kitin tin, even a chu Koresh. Koresh Hagadol kiti ve ta. Koresh lengpa chu, Persian te lengpa chu Koresh ahi chu. Babylon te khut a in um lai uva, Koresh lengpa hung a, hung gal a, hung jo a, aman hung kipu ta chu. Persian lengpan. Persian lengpa in Am Israel te koma, ipi nabol o chulai muna. Che tavang, na in va che tavang. Israel gam kijot tavang. Kijot uvin lang Bet Hamikdash kakisah tavang. Ti ahi chu. Leiset chunga dinga hitabang leng chu um kha behseh lou ahi chu, Gentile te leng lah a dinga. Hou jouse freedom tah a bol thei dinga hi thu ana pe ahi chu, chamdel a. Hiche, Koresh lengpa thusim chu, kapa in, tua USA te president pa in, aneo lai thusim asei chu. Ka pa in hitabang a Bible pasuk, Torah, Bible verse ho eina simpi jiji lah a chun, Koresh lengpa in Am Israel te koma athusei chu, tuni geiyin ka lunga ka ching jing jeng e ti chu. Hiche ka sim pet tah chun ken jong ka lunggel a, ka lit teng le, American President, US President ka hi ding, chuteng le, Am Israel hi ka support ding ahi tia, lunggel kana neisa ahitai ti chu. Chuti ahile, American President te jong chu, Koresh nungjui ho ti nei chu, modern Koresh. Achuti ahile, Bibi Netanyahu in asei chu, ipi jeh a Iran te chu na light u hung vah kit ding ahi ati ham. Na mei u hung pah kit ding, hung vah kit ding ati ham, iti ahile, chulai a Koresh lengpa in, na, Cyrus ati pau, Cyrus lengpa in, ama jal a, Am Israel te Israel a hung kinungle uva, temple in sah doh. Chuchu Koresh lengpa hin, ipi ati ahile tabang a, Am Israel te temple sah dinga ano ham, iti ahile. Ama khang masanga Isaiahu chu, Koresh ho khang masang langa kum 200 masang lang peh hita chu, Isaiahu chu. Na, Isaiahu in ipi asei ham. Khonunung teng le Koresh kiti khat hung peng dingin amapa hin, Am Israel te dinga Beit Hamikdash ahin sahpeh ding ahi, ati chu. Isaiahu a chu. Isaiahu in mi thum hi Messiah tia ana minvo ahi chu. Koi koi ham aminvo ho chu. David lengpa, Saul lengpa, Koresh lengpa. Ana minvo ahi chu. Messiah tia hi. Hiche chu Koresh lengpa in, na Bible uva kamin kijih na. Asimdoh nia chu, wala. Wow, thil phatah ahi. Chuti ahile, ka lenggam hi Pathen in, chung Pathen in eitun ahi bou e, ati in tin, akijih jouse chu bulhit dinga hi, Am Israel te chu ano ta chu. Chuvin chulai muna exile muna ipi nabol u o. Na in u jong hilou, genthei thu vip seu dinga ipi nabol u o. Chuvin lang, in kakisah tavang. Hashem in kakisah tavang. Atin tin, ano tho e ti chu. Ahivanga, mi 10 lah a ti taute, mi 10 lah a mi thum bou kinungle chu Israel gam a. Adang sese hi Mister Der gam tau agam a chu. In nom tahtah kisah u, in mun hoi tahtah anei u. Gancha, in mun, jat jat e, hausa gam tau. A in mun a swimming pool nei loi. Nei le go kanei hi la. Ipi aban ngai o, ipi temple ngai o, ati tauve ti chu. Hiche jeh a chu Zerubbabel holoi lamkaina a chu hung kinungle uva, temple chu ahin sah got uva ahile manpower avat ta. Tha vat ahi ta chu. Thaseng di kivat ta. Hiche jeh a chu gangchel a sadoh thei talou na. Hiche ho jouse chu ivet na hile, Koresh lengpa, Bibi Netanyahu in, Iran te asei phatna chu ipi jeh ham, Koresh lengpa jeh ahi bou chu. Persian te mi, Persian lengpa mong mong chun Israel te vet dan a ana neilou ahi chu. Hiche jeh a chu, tu chunga Bibi Netanyahu in asei pa chu, tot hilou ahi chu. Mi ga lhamun mei mei hilou ahi chu. Serious tah a thusei joh na hi ahi chu. Tua kasei, Isaiahu a chu, bung 45 chang 1 na hi ve ta. Injo tua kasei pa chu. A source na vet nom uva ahile. Chukit jongle, Yosef ben Matityahu in lekhabu Kadmoniot kiti, chapter 11, verse 1 na a chu, Koresh lengpa in Isaiahu lekhabu chu asimin ahile, ama jong akipah lha jingin, ama hi a-am jinge ti chu. Hiche a pat na chu temple sahna dinga hi Am Israel te ana no pat ahi ti chu. Hiche chu ipi asei kit tam. Persian lengpa Koresh chun. Ama hin koi ahung jo a, koi ahung lukhum ham itile Nebuchadnezzar na. Nebuchadnezzar eina kaimang u chu la na le, Babylon gam a. Eikaimang uva chu eiho seh seh eikaimang u hilou intin, Beit Hamikdash a manchah jouse, sana dangka jouse jong akipuh mang chu, akipuhdoh chu. Hiche ho jouse chu maksana store room a kikoi. Hiche store room jong chu Koresh lengpa in ahongin, Am Israel te abonin anungpeh e ti chu. Hiche amapa kipatna jeh chu ipi ham tile Persian lengpa chu, kei hi Pathen solchah kahi bou e, Pathen messenger, a insa dinga einsol ahi bou e tia hi akilah in tin, a missile te chu support ahi chu. Esther chapa chu Koresh ahi a, ama chu Koresh, tua kaseipa Koresh pa hi Koresh Gadol kiti ve ta. Cyrus the Great kiti ve ta. Ban le Esther toh Ahasuerus chapa jong chu Koresh mama hi kit thotho ahi chu. Ani nia Koresh kiti jouse hi mipha hi ji uve chu. Tua Koresh pa chu hile tua isei pau chu le amasa pa ahi a. Okay. Amaho loi phat hung kichai a, Ahasuerus ho hung kipan uva. Ahasuerus ho jou a chu achapa Koresh chu hung kipan kit ahi chu. Ale. Tua isei u. I main topic lah ding uva. Nuclear bomb pa chu. Khonunung teng le tua hi Zechariah, Isaiah ho, Ezekiel, kiti ho a themgao hon gal thu aseina jouse lhung gam ta chu. Tua hi Daniel themgao, che. Daniel themgao khu Ivrit a ve leu chun, Ivrit a Tanakh pumpi hi ve leu chun, Ivrit a, Ivrit thucheng theng selsel a kijih ahi chu. Ahivanga Daniel themgao khu Ivrit lang pa, Hebrew Bible mong mong a ve leu chun, Aramaic pao a bou kijih ahi chu. Ivrit a kijih lou ahi chu. Chijeh a het hah hah ji chia chu Ivrit a pa vet ji ngai, Ivrit a pa toh kithu ji ngai ahi chu. Daniel themgao a khu, chang 7-na a khu. Chang 7-na a khu, mang kanei in ahile, kajan mang ahin, twi khanglen a pat hin hui nung kitan ahung nung in, hiche hui chun, gancha li, jat chom chet, kidang chet, gancha an hu, an lhoh e ti chu. Hiche ho lah a chu gancha li ho lah a chu khat akidang penpen, achaina penpen a amu chu ki 10 anei e ti chu. Aha ho jong thi ngen ngen, khut tin ho jong thi ngen ngen ahi ti chu. Aban le Daniel themgao hi isim them uva ahile, achaina lama hi Messiah hung ding nikho atarik jong asei chu. Eva kholdoh ngai e chu, chu chu. Daniel themgao hin, gal di jouse abona, Messiah hung ding chan geiya gal um ding dan jouse asei chai ta. Chule a chu nuclear lah a chu, Isaiah hu bung 2, chang 2-na a chu, והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר הבית השם בראש ההר. Khonunung teng le, phat nikho, achai nikho penpen teng le, Beit Hamikdash umna mun khu, hiche khu mi jousen avetto diu ahitai ti chu. Avetto diu min ti mi jousen avahchoi diu ta chu. Hiche nikho chu mi jousen kingah le lei chu. Tua kasei chu khonunung teng, phat pha hung lhun teng le, thil um ding pa kasei, athil um ding dan pa kasei hin tin. Ale, hiche masanga chu ipi suh ding ham? Tua akharit Isaiah hu pa isei masang uva chu ipi suh ding ham ti chu. Ezekiel bung 38, chang 21-na a. Hiche lai a chu ipi kisei ding ham ti ahile, nam toh, hou toh hou. Hou jeh a gal hung um ding ahi ti chu. Tua jong kipan gu thim thim ta chu. Syria, tua Iran te in, amaho hi Muslim ham, ipi ham jong kihe lou ahi chu. Israel a Muslim hon asei uva ahile, amaho hi Muslim ahi pouve ti kit u. Ajat jat asei kit uve chu. Ale amaho in koi tua hi koi acho kit tauva, Saudi Arabia acho kit uvin tin, Christian te houin jong asuhset pi uva, ajat jat abolpi uva, hou thu pa jong adeh kit u ta chu. Langkhat kit na jong hi veleu chun tua, Daniel themgao in gancha li amu ho banga chu, tua jong hi alubuh chet li kisukhom ahi chu tua hi. North Korea hi a, China hi a, USA hi a, Israel hi a. Na, hicho cheng li hi. Aban le Israel tailou a chu, amel Israel dinga hi alubuh li um ahi chu. Israel tailou a. Tua jong China in ipi asei o, President Trump koma. Ipi jeh a nakikum ham, ipi dia Israel te napanpi ham ati ahi chu. North Korea in jong. Na panpi soh uva ahile keihon ka nuclear kan so diu ahi tiu chu. Chuti ahile nuclear a kibolchah diu tin ahi chu. Nuclear a pat a chu ihuhdoh theina ding uva chu, kasei banga chu, Torah kisah boi ding, Gemilut Chassidim ha bol ding. Hiche ho jouse chu hoiya hung kipan ding ham? Devarim a, Devarim lekhabu a, Devarim lekhabu hilou, Number, Vayikra sung joh chu bata. Lamkah lah a nasopipa gancha vahmang namu ahile, nungthahpeh in ati chu. Hiche jong chu Gemilut Chassidim het kha ahi chu. Hiche jal a chu Mashiach hung nei nalai. Ale, tua isei chu Ezekiel themgao dungjuia chu, hou toh hou kikah a gal um ding. Malbim in asei ahile, Hamalbim in asei ahile, Muslim toh Christian kidou ding ahi ti chu. Hamalbim chu koi hi o? Kum 500 masang lang peh a ana hing hita bou chu. Alekhabu a ana jih dungjuia, lhung ta chu la tua hi. Muslim toh. Hichu hintin. Question number 1. Hiche gal teng le chun, hiche gal teng le chun Israel atoh kha diu ham, atoh kha lou diu ham? Ati ahile, Gemara a kinelna um intin, hiche chungchang thu ahi. Khonunga gal a hi Israel kitong kha ding ham, kitong kha lou ding ham ti chungchang thu ahi, Gemara in discussion anei ta chu. Discussion anei intin, ipi ti discussion akhum khuna anei em tile, Israel te hin kasei banga chu, Torah toh Gemilut Chassidim a akihasah boi uva ahile, gal in atoh kha lou ding. Torah adon da uva, Gemilut Chassidim adon da uva ahile, amaho jong kitong kha ding ahi ti chu. Kitong kha ding intin, Yehuda Shomron langa khu ati chu. Tana Divrei Eliyahu lekhabu a chu. Shomron langa khu ni 40 iga jam diu ahi ti chu. Am Israel pumpi. Yehuda Shomron langa khu. Ti chu Ezekiel themgao a kasei pa chu hintin, Ezekiel themgao a Christian toh Muslim kidou ding. Chikah a chu Am Israel toh kha ding ham ti ahile kasei banga chu condition um. Torah ikisah boi toh, Gemilut Chassidim a ikisah boi uva ahile, eitoh kha lou diu. Ikisah boi lou le, eitoh kha diu. Ale, tun Daniel themgao, themgao ni in asei hon jat chom chet, khat in Israel akitong kha ding ti, khat in Israel kitong kha lou ding ti. Chila a chu Daniel themgao in, Am Israel lo yipaga, Am Israel te kitong kha lou ding ahi ti chu. Achuti ahile, Am Israel kitoh kha lou ding ahile, ipi khoh tah a Gog le Magog gal um ngai ham ti chu. Zohar lekhabu in, ipi jeh a Gog le Magog gal chu um ngai ham iti ahile Zohar lekhabu in, Israel chate ana sugenthei jouse leiset kisem a pat a, Israel chate ana vetda a, ana sugenthei ho jouse chu hung pengkon diu, amaho loi chu kidou diu ahi ti chu. Hitler kiti ho loi. Koi koi ham ana vetda ho loi ho. Nebuchadnezzar, Titus kiti ho loi. Chu ho jouse amaho jong pengkon ding, a army ho jong pengkon diu, kidou diu. Hiche akidouna uva chu, question pa chu injo la ngai sei u. Israel te toh kha ding ham, toh kha lou ding ham ti chu. Chila a chu Daniel themgao hunga atoh kha lou ding ahi ti chu Israel te. Achuti ahile, Zechariah themgao hung kit intin, Zechariah themgao in Israel yipaga ti kit ahi chu. Israel atoh kha diu ahi ti chu. Israel jong toh kit a toh kha diu ahi ti chu. Zechariah themgao dungjuia. Hinla, Gemara in jola, Gemara in discussion anei ahi ti chu. Gemara in asei banga chu talui bema'aseh. מה המצב הרוחני של עם ישראל? Lhagao level a sang uvam, nem uvam. Hiche dungjuia chu atoh kha ding toh, toh kha lou ding kive ding ahi ti chu. Isaiah bung 54 chang 17 na, כל כלי יוצר עלייך לא יצליח, וכל לשון תקום איתך למשפט לא תצליח. כל כלי, כלי chu ipi ham, manchah, weapon. Am Israel douna ding le, leiset suhmangna dinga, manchah kisem jouse chu, עלייך לא יצליח. Hichea chu, itobang manchah simu henlang hijongle, a missile dona dinga manchah simu jongle, lhagao thu a ikisahbui uva, lhagao thu a ihat uva ahile, amanchah simu chu efesuh ding ahi chu. Kasei banga chu, Torah toh, Gemilut Chassidim a ikihasahbui uva ahile, vetavang. Vechol lashon, kam chu ipi a kimang ji o, thuseina. Eiseise ho jouseu, eideh ho jouseu. Vetavang. Muntina eideh u hila. Palestinian mi tahtah hilou vang uva. America gam a jong, university lah a jong, hoilai lai gam a jong, eideh lou te umlou. UN nasan in jong, eideh u chu athu a. Hiche, vechol lashon takum itach, nangma dehna a, kam jouse jong kipal diu ahi ti chu. Chuchu iti tin le kipal ding ham. A missile te Torah ikisahbui uva. Gemilut Chassidim. Gemilut Chassidim chu hahloupi chu. Gemilut Chassidim jong chu hou thu toh kisai a. Houbol ngailou pa, kikhom nomlou pa, kipakhuh nomlou pa jong chu kipakhuhna dinga najol. Nihcheng nomlou nu koma jong, nihchengna dinga najol. Songkhol bansao ah nomlou nu koma jong chu songkhol bansao ahna dinga pan nalah a najol. Jong chu Gemilut Chassidim ahi chu. Chulai a mi thil dom jou lou pa na kadoppi meimei chu hi, hiche ho bou chu hi dihlou ahi chu. Lhagao thu a ahat theilou pa hatna dinga thu naseipeh hon chu Gemilut Chassidim ahi chu. Hoila. Chijeh a strike abol bol khu namu lou, Hebron langa, Yehuda Shomron langa. Lo, lo, lo. Gal a nabol teng le, ki tetse lemilchama ti chu. Gal a nabol teng le, na umkol ding. Na umkol ding intin, ning khat bou nahonpeh ding ti chu. Okay? Ajamna di. Ajam nom uva, kisurrender nom uva ahile, ajamna diu va. Ning khat bou nahonpeh ding. Mun li la, mun nga langa nahonpeh lou ding. Asur hi kit ahi chu. Chijeh a gal bol dan thip ngai chu, tactic. Gaza jong khu achai jing thei chu. Abon in umkol hen lang hile, adang chah teng leu, agilkel teng leu, adam, ada cham la hung pot diu ta chu. Chuteng le chikchak a chai jing thei. Cheu. Tu chunga vang chu ipi politics aman u ham kihe talou na. Hiche tabang chu bol hen lang hile, agil u kil ding, neh ding anei lou diu, chuteng le, hung potdoh lou kichai. Hung pot teng le, nabol chah le kichai chu. Vetang o tua hi. Hichen geiya abol, abol, abol uva, aning jouse ahoipeh uva. Ning khat a kona bou, aphut leu. IDF jong ijat thi ta o. Asang asang thi ta chu la. Sum jong mo pai a kipai ta. Khonung le kum kit lang lang le khon an man ijat jat in cho diu tam kihe talou hi chu ka den. Tua hi nu mi sao chu na le. Mi phunin sum e jat jat ne ne chu. Ale tun. Hiche ho jouse bana chu, Rabbi Nathan in, Rabbi Nachman student pa Rabbi Nathan in, Vayisha et kolo vayavech. Yaakov in Esav phattheibohna ding jouse ahung kilah mang a chu. Akilah mang ding ta. Ama ding mong hi chu. Ahung kilah a chu. Esav hung lhung phat na chu, Hepa, phatthei neiboh tan le, na me tui tah, na me du tah kan honpeh e, ti le. Injo langa chu phatthei kaboh chai gam tah chu la, ti chu. Tia lhase behseh in akap e, ti chu. Esav. Aka chu mitlhi drop ni alhai, ti chu. Rabbi Nathan in. Hiche drop ni teni jeh a chu tuni geiya Beit Hamikdash ni kisuse a, tuni geiya genthei thoh lona pau hi Esav mitlhi drop ni jeh ahi ti chu. Drop thumna ding pa chu pot dehchet pot man lou. Pot man ngei ngei le chance nei lou diu ta chu. Hichen geiya chu mihem chu mitlhi pot leuva ahung tao a, ahung kap teng le Pathen in asan teitei ji ti nei. Chuti ahile, tu chunga galpa hi vet uva ahile, nuclear war mong mong di tan tin, injo langa themgao te dungjui, isei dungjui uva chu Israel gam a jong nuclear kilhah ding ahi ti chu. Condition ni. Torah a kisah boi ding toh, Gemilut Chassidim. Hijeh a chu lekhazek kibol u ngai, eile, eiho le eiho hung kisuhat u ngai. Kashrut jui lou ten jong tua pat a kashrut ijui diu. Khalak sese ve lou a, sa hi popo le, Rami Levy a kachoh hi po le, tia mo neh jing. Avang chu, asaina khalak umlou. Dimset nei chu. Kahet dimset nei chu. Chukit jongle chocolate neh thei chu achate dinga. Achoh ahile kosher khalavi kijih chu. Kosher khalavi kijihna anoi lam khun hoiten sim leu chun khalav nochri tin kijih kit ve ta. Gentile te khalav ahi. Hichu bediavad hi bou chu. Neh di mong mong um talou a, Israel khalav mong mong umlou teng le ahilou jongle adammo ho, hospital a um ho dinga. Hicho ding bou chu hi chu. Hinla, khalav nochri hin ne kiti chu, ahung lit teng le, chi khel teitei. Alou theilou a chi khel teitei. Khalav nochri ne ho chu. Chijeh a chu badas e, kashrut langa hung kiham bol ding in tin, kisuhat ding, ban le, kivon dan. Juda te, kivon ding dan a, Torah in asei dungjuia kivon ding dan. Chijeh a chu Sheva Solomon lengpa in, Sheva yipol tzadik vekam, rasha yikashlu bera'a. Mi tzadik pa chu sagi vei kitang lha hen lang hijongle, a simple dunga le dinga chu. Sagi vei kitang lhu jongle, athou kit thotho e ti chu. Mi phalou pa chu ahile, chonset khat seh seh anei jeh in jong, ading ngai tapoi ti chu. Hei, tabanga kachonset ta le, lah lou kahi tabou hi. Atin, asi den den ji tai ti chu. Hichepa chu mi phalou ahi ti chu. Hiche channel dinga chu thusim khat in, example nampi ving katin. Loi chani. Loi chani hin achanu teni gelgel hi khugim a pui ji hon. Khugim a pui ji hon in tin gymnastic ajat jat kichem ji hon ahi chu. Hiche khuk nga chu pui ji hon in tin ahile. Khatnu chapa, khatnu chanu hi thil abol seh a kile seh le hin kitang lhu, kitang lhu, kitang lhu, kitang lhu lhu jing ahi chu. Aloinu in jong, nupinu in jong, aloinu koma hi, loinu, akitang lha lha jing nu khu, nachanu ham, ati chu. Ati le khatnu in ipi ti donbut ham. Kachanu chu athou thou jing ji nu khu, kachanu ahi, ti chu. Chijeh a chu thil lah dan pa hi thip ji ngai, jeh langkhat kit na chu, leiset thu a jong chu, hinge, nakitah lhu ta le, nadin kit di pa chu, aphalam pa joh chu navet di ahi ti chu. Hitabang ma a chu, Rabbi Yaakov Abuhatzeira in. Rabbi Yaakov Abuhatzeira chu koi ham tile, tua Baba Sali holoi, koi koi holoi, apu pau. Morocco gam a ana um. Amapa hin aliyah bol lou chu. Chulai gam a ho kivui den. Ipi jeh ham tile ama khang a chu aliyah bol got na hile, konga hung kitol diu ahi, lenna um nailou. Konga hung kitol na dinga chu passport ngai chu. Passport na dinga chu lim kilah ngai chu. Hello, hello. Lim neilah sang uvin, Israel jong cheda jing nge ti chu. Abuhatzeira kiti pa hin Eliyahu toh jong Torah ajil khom hi nalai chu. Hichen gei mishpacha chu hi ve chu Abuhatzeira te. Hiche Rabbi Yaakov Abuhatzeira in ipi jeh a sagi vei khel khel kisei ham Solomon lengpa in. Sheva yipol tzadik vekam ati pa chu ipi jeh a sagi khel khel chu amin phah ham. Ipi jeh a get vei hilou, ipi jeh a som vei hilou. Eiho loi didi e kaden simseng lou a kitah lhu tah mai thei u chu. Na, jani vei kit, jani vei chonse loi, kitang lhu loi, simseng lou a kitang lhu loi um diu ta chu. Ipi jeh a sagi khel khel bou asei ham ti ahile, Rabbi Yaakov Abuhatzeira in, sagi chu Yetzer Hara min sagi aseina hi bou e ti chu. Aphat dungjui, ana toh dungjui a ho amin khel ji chu, Yetzer Hara in jong. Hiche amin pa chu aseina ahi, hiche min sagi nei pa a, khut noiya nakitah lhuh jongle, thou kit thotho in ti chu. Nathou kit thotho ahile, mi tzadik nahi ti chu. Hijeh a chu kinep lel na ding umlou, kisun lel lou ding. Kei vang kachonse tan, khuti tan, lah lou kahi tabou e, kikhop khop jong akana tapoi, hou bol bol jong akana tapoi ti ahi, lungneo tah umlou ding. Hichu mi phalou ho umchan bou chu. Tun Ben Ish Chai in. Ben Ish Chai in, Amar Rabbi Abba bar Kahana. Ben Ish Chai in, Rabbi Abba, Kahana chapa Rabbi Abba chun asei e ti chu. לא עמדו פילוסופים בעולם כבלעם בן בעור וכאף נימוס הגדי. Leiset chunga philosophy hihen lang, chihna thepna intelligence lang hihen lang pi jong hile, Solomon ho tailou a na. Namdang te lah a dinga miching mithem pen Bilam tabang toh, כאף נימוס הגדי kiti pa, amani kalval a ching ding um tapoi ti chu. Lhagao thu hen lang, leiset thu hen lang, ipi thu jongle. Chijeh a chu, nam jouse hi ama koma gache jiuvin tin, Bilam koma hi. Gache jiuva, advice a kilah jiu. Advice galah jiuvin tin, Israel te hi galin dou le veng kajou de vem, tia hi agadoh jiuve chu. Agadoh uva ahile Bilam in ipi asei em? Cheuvin lang, Bet Knesset toh, Bet Midrash gave uvin. Hiche muna chu, שם תינוקות מצפצפים בקולן, אין אתם יכולים להזדווג להם. Nache uva Bet Knesset ho nagache uva, Bet Midrash ho nagache uva, chapang תינוקות ho, kum 13 lhing nailou, chapang kum lhing nailou hon taona ana man uva, Torah ana jil uva ahile, iti jongle najo lou diu ahi ti chu Am Israel te. Chijeh a Sabbath ni le chapang ho Tehillim kisimpi ji chu. A inkoten an sol num num ham, haimil mil u ham kihe talou. A imut mut leu, bona haimil gang u. A imut diu bou kikhohsah leu. Chate sol ding lam haimil ji ta. Chijeh a chu, Bet Knesset, Bet Midrash, Talmud Torah kaisah ho chapang, Talmud Torah ikaisah ho jal a chu, melmaten eijo theilou. Torah sim a um lai, chapang Torah sim um lai sia. Ale, alen lang ho Torah sim na. Ipi ti o. Ipi jeh a תינוקות של khel khel asei ham. תינוקות ho chu nulna bei nalai chu. Chonsetna itobang thil phalou sei ta jongle, paomo lou a, jamo bang sam ta le, chapang neocha khat. Koi kipani sam chijeh a chu, apa. Apa gotna kipe chu. Jani a isei tauva, Sabbath ni kati na slikha. Sabbath ni a isei tauva, מעשה אבות סימן לבנים, iti chu. Mipan abol bol chu, achan jong abol teitei ahi ti chu. Alou theilou a. Apa hina dungjuia hi, Pathen in jong chapang pa future ding asem ahi chu. Rambam in. Ale, achuti ta ahile, chapang ho, מצפצפים בקולן, אין אתם יכולים להזדווג להם. הקול קול יעקב, ajeh chu apau Pathen in aseipeh sa ahitai. הקול קול יעקב, ati ahi ti chu. הקול קול יעקב a kona chu, בזמן הקול יעקב מצוי בבית כנסת, אין הידיים כידי עשיו. Am Israel te ogit. Kama thu aseidoh jouseu chu, hoilai muna aseidoh uva ahile, igalten ichunga tha neilou ham. Bet Knesset toh, Bet Midrash a. Bet Knesset a ipi kibol ji o, taona kimang ji. Bet Midrash a ipi kibol ji o, Torah kijil ji. Chuti ahile ikam u, i ocheng u chu, Torah jilna toh, taona a inei uva ahile, imelmaten ichunga imacha ilo theilou diu. Chijeh a chu tu chunga nuclear war hitan tin, Israel gam a nuclear hung kilhah ding nadei u ham, idei lou u ham, ti pa chu. Idei uva ahile, acha nom tah in hinkho iman diu, acha nai toh achai leu, TikTok ivet diu, phat ong inei jousea film ivet diu, totna ivet diu, ajat jat ivet diu, news ivet diu. News navet na ipi pha chu mo? Ipi nabol doh chu ma, Am Israel te dinga news navet jal a. Nabol doh um am? Umlou pi. Kithai, kithai ding news avet, vet ding in avet chai le, natoh langa kiche le, kichai chu. He, tuni kathilmu chu katija behseh atia, chu va bol ing katin, khaodip pon sil ing katin, sam sing e nati kha o, nati kha lou pi a. Kana lou pi a na news vet chu. Bitul Torah bol jong nahi kit nalai. Ale, hiche chu, ikam u chu, ikam u le i o u chu hoilai a akijah le, imelmaten tha neilou ham tile, Torah thuseina, Sam thuseina, Sam simna, thupha, thuhoi seina a inei uva ahile. Chuti ahile, hinge, taona man chu hahsa isah talou diu chu. Na. Houin a sidur inei uva, sidur a kakitao ahile, bailam ta. Ale, Torah la. Torah sim hahsa am? Torah sim a chu hahsa chu. Alo, abai e ti hih tau. Bailou hi lei chu. Yetzer hara toh nahung kibot ding. Amasapen a. Sim hih tang yetzer hara, sim hih tang alo, alo, nanga dih lou pi chu. Nachate simsah tang, ati. Nang imun lang, nachate simsah tang. Rambam dungjuiya chu, nang na imu le nachapa imu ding ti nei chu. Nang nomtah na kichol du na imut ding in tin, nachapa chu Torah sim dia nasol di. Alo, ahithei lou ding kei khat thu nasei chu. Chijeh a chu, Torah sim ji chu nahet talou ahile ipi nabol ding ham, Sabbath nia isei u chu. Ha? Nahet nalai u. Psalm. David lengpa in asei ta chu Pathen, kathi nung teng le kei hinkhoa hahsatna katu, kapena pat a hahsatna katu. Kapena pat kapan mamzer a eikoi. Kelching a eikoi, kasopiten jong suhbol a eibol u. Sopi bol a eibol u. Genthei nengin, genthei nengin a kahung khanglet. Ji kanei jou nunga, cha kanei jou nunga jong kachapa ngel ngel in tha dinga eidel kit. Chumasanga Saul in tha dinga eidel, kachapan jong tha dinga eidel. Kahinkho pumpi a kajam, kajam jing. Ahivanga ka complain kha lou. Kachapan eidel ahile, David lengpa chu Absalom a pat in ajam e ti, Psalm kaphut in, la in ka oi kit tai ti chu. Hiche jouse chu ipi jeh a? Hiche chu ve leu chun, David lengpa in, hiche jouse kathu jou nunga, Ruach HaKodesh a kona ka Psalm sim hi, jih hi, Am Israel te in, khonung teng le ahin sim teng leu, Torah pumpi lah a dinga, ahah penpen, athengtho penpen, alen penpen, achungnung penpen, sim banga nalahpeh ding ahi ti chu. Chijeh a chu Psalm a meaning hen lang hei jong le chun, nasim a, nasim pou ahile, Torah sim pa nahi. Hahsa kit talou pi na ta, Torah sim jong. Ivrit na sim di. Ivrit na kiti khu a meaning hei jong le chun, abol bol ding kibol ahi chu, chunglanga. Eipao a nasim teng le a meaning jouse nahet chen ngai chu. Eipao momo a nasim teng le van ati ahile, van chu itobang ahilchetna dang dang ipi um ding o, ipi akona ham, ipi aseina ham, ti chu abon a nahet chet ngai chu. Ivrit na hi teng le nahet chet ngai lou. Toh toh ding kitoh ta chu man. Ale tun. Chai di konin, chai di konin. Ivrit sim thei lou ho dinga. English jem a. Tua bang chu. Thusim khat nan seipeh kit le le. Ivrit sim thei lou khat hin, Baal Shem Tov khang lai ahi. Yom Kippur ni ham khat, kahai, kasei khel lou ahile. Yom Kippur ni ham khat ahi taona aman u. Aman uvin tin hile, neila service ding kona hi, Baal Shem Tov hi amai thim jing ahi ta chu. Amai thim. Chomkhat jou a hi amai hung vah kit. A student te in adoh ta chu kikhop kichai ahi, ipi ati le tia chu na um ham tia ahile. I umnau, i um pet uva, i taona man pet uva hi chapang khat. Chapang khat i houin uva hung kikhom in tin, Siddur bu avet le sim thei talou. Aleph bet jem jing jong he talou. Chuphat na hi ipi ti tam tia ahile, akam cheng in atao e ti chu. Pakai kamitlhi a katao hi, khuti hen ati in tin, atao chu Pathen in asanpeh chu. Hiche jal a chu, hiche chapang pa bet kine sang kikhop jal a chu, eiho taona jouse jong apuh tou e ti chu. Hiche pa chu in jo le, tao bon kitao thei lou tin, apotdoh kha dem ti kakichat jal chu kamai hung mu lou e ti chu. Hiche chu khat hi a. Aleph bet, Ivrit sim thei lou ho chu ha jil a kijil u ngai ta ti nei chu, Rabbi Akiva tabang a chu. Rabbi Akiva jing in jong Aleph jem mei mei jong chu ipi alo am, ipi abol am tia ahile, hapta khat asuhlut nei chu. Aleph seh seh hetna dinga. Chujeh a chu kihambol dom ngai in tin, Ivrit pao het ahile chun. Chutia le Ivrit thuchem a khu nasim a ahile, namit in ajem namu meimei, lamed jem naga mu, aleph jem naga mu, bet jem naga mu meimei a jong khu namit tikkun tamtah abol ahi chu. Namit a nachonsetna khahna ho, abona tikkun abol ji ta chu. Tua kasei, Rabbi Akiva a kona jil lo thei kit khat chu. Seijong kana seisa kha, kana seisa tan tin. Rabbi Akiva chun twi panga, kuhom sunga galutna, kagigel ahi ta chu. Kigel in tin ahile, kuhom sunga chu, cave sunga chu twi vat ajai ta chu. Twi vatna mun chu vetna ahile, twi chu vat khat khat a vai chu. Vat khat hung va, chujou tengle vat khat vat kitna dinga chu sot tah lut kit ahi chu. Hiche kah a jong chu vetna ahile, achuhna mun chu, achuhna mun a chu, achu jing kei ahi jeh a chu, sungpa chu hom e ti chu. Hiche a pat na chu Rabbi Akiva kipan doh a, ajil ahi chu. Aleph bet, kita aleph ho toh toukhom ahi chu, tehsepu, kum 40 lhingpa chu. Jachat lou hila, tia chu jachat athu a, tia chu apan kita pan a, aleph seh seh jong hapta khat asuhlut. Rabbi Akiva in asei chu. Drop, drop, chi jeh a chu Torah kajil doh ahi ti chu. Ipi ti, hiche a pat a chu ipi ti jil doh ding ham iti ahile, hinge, tuni shiur a kajah doh dungjui a, tuni mang kipan tang kate na tia, pan kita nabol ahi chu. Pungkal ni chu natou pei chu cha. Nakhop seh ding chu pungkal ni chu khatvei bol a pungkal ni naga bol pai ding chu. Ajing a pat a chu lekhabu um jong nahet talou ahi chu. Hoilang gei tam nahet kit talou ahi chu. Hitabang chu hilou ti chu. Sanga chu drop. Neocha drop. Tuni le neocha naga sim ding. Jing le drop. Neocha pa nasim kit ding. O, la nakipat ngai chu. Khatvei phu a vu nati ahile, nakitah lhuh pai kit ding ahi chu. Chijeh a chu drop, drop, tia chi banga chu nang jong ol ol a neocha, neocha, neocha. Chijeh a chu pasuk hasevu'i kanti, kan sim ji pen jong chu. Hapta khat le pasuk khat khat beh i baihat diu va kan bol ji in tin. Eima chu atam jon khat chan helou. Chapang ho nasan jong helou, helou ngen ngen hi jiu. Chijeh a chu da um mama jing in tin. Chijeh a hi ichateu jong itilkhou diu. Eihon ibol jou talou ahi jongle en jong toupi jing ahi chu. Eima lhuh a chu lut tahih jongle, nachapa lhuh a vang lut ding ahi chu. Natoupi ahile. Natoupi popo di. Natoupi popo ahile ama jong nan ja bol ding ahi chu. Nan ja bol ding tin, namasanga kichim thang nom tahih ve ta. Nang jong phatseh a lekha natoupi, sam natoupi ahitah jeh a chu, kiphatlam ding ahi chu, namasanga phone nathai ding, ipi bol ding, kiphatlam ding ta chu. Tun achaina mong mong dingin thusim khat a nan chaipeh uving katin. Tua isei u. Maaseh Avot, Siman Lebanim ti hi famous mama jing in tin, thucheng minthang tah hin tin. Ata lo osek baTorah, Torah a nakisah bui lou a, phat nanei popo le, news ham, judon ham, kholai vamang ham, imut ham, lashon hara ham, totna vet ham, tia nabol ahile, nachapa chu phante nati am? Phalou hel ding ahi chu ipi jeh a, Rambam in Bereshit bung 12 na a chu, alekhabu Bereshit a, Avot melamdim otanu bematsavim mesuyamim. Mipa minu in, ipi ham situation dungjuia eihil phat um ve ta. Eihil thei thil um in tin. Chuchu khat. Anina a, Hashem kovea et atid habanim al pi ma shekara la'avot. Apa ten ahinkho laiya, a future, a past life a, hinkho ana man dungjuia chu Pathen in kovea et atid habanim. Achapa achanu te future di hiche dungjuia chu sempeh ahi ti chu. Athumna, ma'asehem shel ha'avot, mipa thilbol dungjuia chu, ama'ase dungjuia chu, yotzrim et atidam shel banehem. Achate future ding asempeh ahi ti chu. Chuti ahile, Sabbath nia jong kasei in tin, hiche nachate, nang hina jouse nachaten alah louna dinga chu disconnect nabol ngai chu. Ipi ti disconnect nabol ding ham? Naphat ong nei jousea, Torah a nakisah bui ding, Gemilut Chassidim na bol ding. Chuti ahile, disconnect nei ta chu. Na past life toh disconnect nei ta chu. Na past life chu sei jong na sei ta lou ding. As, anop dan chu na, i gollhang lai uva chu, vatot i gu ji uva na, ti ho chu. Hicho chu na sei ta lou ding. Na sei kit ngei ngei ahile, na ngai nalai ti nei. Na ngai jeh a na sei chu la. Hung kinungle kit le, na ti jeh a, na dei jeh a na sei hi chu. Hung kinungle ta lou ding, chu va dih tah bol mong mong na hile, sei jong na sei pu nom ta, na sei pu ta lou ding. Min na sei jong le, ka hi ta boi, hiche pa chu ka hi ta poi na ti ding. Chuti ahile, na hina jouse, na chapan alo lou ding. Aphatna pa bou chu alo ding ta chu. Achuti jeh a chu ngai uvin lang, thusim khat kan sei ding in tin. Pathen in, semtil a mihem pa le, leiset asem nungjui a chu, khovah hi mihemte phat dinga apeh a, jan chu thilhate phat dinga apeh ahi ti chu. Ale, jan chu mihemte kicholdo phat, sun chu thilhate kicholdo phat. Sun chang lai imu ho chu ipi ti ta. Thilha ham. Thilha sun. Chuti ahile, lidei bizayon. Pathen in nikho chu natoh ding phat na napeh, mihem pa apeh ahi ati pa chu nangin imutna nanei ahile bizayon nabol ahi chu. Pathen thusei chu ima lou a nakoi tabang. Jan natoh ho thu chom ta chu ngai ta. Tua chu jan natong jong hilou. Okay. Sun natoh. Chuni nikho a chu imacha abol jong hilou. Sun imut kei chu. Sun ilhum kei a ki imut nei chu. Chuti bang ho chu sei nei chu. Sun ilhum kei a chu na imut sang chun sam ham, ipi ham bol tang. Chuti ahile, bizayon lou ding. Chuti ahile thusim khat in kachai katin. Professional tah khat, gucha professional khat hi. A professional dan dan koiman amatdoh theilou chu. Kivahna mong mong a nei hita. Hiche professional pa hin France gam a khu sana alou alou pi aman aman tam diamond. Neocha khat aman aman tam jing. Hiche pa vang hi kaguhdoh a ahile kahinkhoa thil guh jong ngai talou ding. Kahinkhoa kaneh ding tai ti chu. Ahivanga chu security hatna hat, muntin gamtin a side jouse a camera um, side jouse a security um, guard um kit. Guhdoh ding dan hithei mong mong lou tin ahi. Ale, nalah a hijongle sensor um kit. Sensor chu ging kit ding. Nalah doh kalse chu laser hung kikho ding, aja aja um kit ding. Ale chena dinga hi ama jong hi, hiche museum a chu kache ta chu, akijuhna mun a chu. Hiche nikho a chu ana juh u. Mi hausa ho kichu jiu la na le. Ken 500, million 5, khat in, ken million 6, ken million 7, tia ajuh jiu khu. Hichu tabang ho juh pet uva khu, ama jong gache. Gavah lele, gavah lele. Ale, hiche diamond chu tehsepu khat hin achoi ti chu. Gucha pang kipah mama jing e chu tehse hi kit nalai, hei ha. Atin tin. Ale, sana kichoh pan jong an kichum in tin. Sakhao a, jacket sakhao a het nei chu. Jacket sakhao a het jong chu, gucha pan jong amu e chu. Het in tin, aman jong, polanga hung potdoh ta. Hung potdoh ahile, gucha pan jong anung ajui. Anung ajui. Ajui, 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 ajui ahile, dukan khat a lut. Neh thei ho, ipi ipi ho akichoh. Aman jong polanga, dukan polanga pan a gal a pan a vet in tin, ahung potdoh anga kit. Hung potdoh. Hung potdoh jou a chu ajui, ajui, ajui kit na ahile. Jahaz ajon tai ti chu. Tehsepu pa chun. Jahaz a lut, jahaz a lutna dinga chu security um kit nei chu, guard um kit nei, ticket check um kit nei chu. Ale, hiche mi gucha pa chun ticket anei lou e chu. Ticket man chu 20 ti taute. Diamond man chu billion man. Sum la kanei poi, ticket man kicho le, atung mama e, billion 1 guhna dinga ticket 20 a choh chu atung thotho na la kimang poi tin tin, ticket chu choh ta chu. Achoh in tin lut ta. Lut in tin, jahaz neipa koma hi, jahaz neipa katin, security pa koma hi, ama masang jeh ma tehsepu lut pa chu, a room number ama toh chun roommate kahi nom e. Atin tin, akithu mai ta chu, sum, bribe aga bol. Noiya 100 aga pe in tin. Cha chu khat pan hinge, hinge atin tin, roommate hi hon ta, room khat a umkhom hon ding. Ale jana hi, mi gucha pan jong room khat na gih khom hon ta chu. Tehsepu pa langa gih, alanga khat pa gih. Tehsepu pan jong Juda mi hin, tehsepu pa chu Sam asim. Sam asim, asim, asim. Khat pa chu jan sot mama jing ta, nga tin te nei chu khat pa imut chu. Lungdong mama jing ni, ipi mong mong nasim ham o tehsepu, ti chu. Sam kasim chu la, nahet lou, ti chu. Ale, kimut loi lou tung o tehsepu pu hi. Apa jong Sam asim chai a, Sam alhep doh a, a jacket asut na, songkhol khaina a, khat pa mi gucha pa jacket khaina koma chu aman jong a jacket aga khai ta chu tehsepu pan. Khai intin kimut ta. Nahai let lut na imut phat na hi gucha pa hung kithou doh a, a jacket chu so ta, a jacket sakao. So le sana um talou. A jacket pumpi chu meh tho ta chu. Mu mong mong talou. Akeng moja ho nasan jong acheck. Phin ui tave. Bon a check na thei jouse acheck ngai chu. A bag jouse jong acheck, ima jouse acheck. Mu mong mong talou. Mang upai neilou phat a kimut ta chu. Kimut na a, khu hung vah phat na hi, hung kitho ahile, hung kha ahile, tehsepu pan um kit talou ahi chu. He, ipi tehsepu hung hi a, ma tho nei ati kit nei chu. Adel phei kit na ahile, cheder okhel a na um. Cheder okhel a na um intin, akoma aga toupi kit intin. He pu, tuni nakoma thutah kasei nom e ti chu. Kei hi mi gucha kahi ti chu. Hinla lungset tah in neiseipeh in. Nasana chu hoilai mong mong a nasel ham? Akit le experience kaneina dingin ti chu. Nanga vang chu gu taponge, thamlou taponge, lungset tah in neiseipeh in, nang neiseipeh peh le kapot ding tai ti chu. Tehsepu pan ipi asei ham? Acha. Kahet lou neisah o, gucha nei chu. Ati ta chu. Kahet chu la, gucha nei kahet soh kei chu la. Museum a sana kachoh a pat na chu namit ha dan kavet na hile kaginmo nahi tai ti chu. Kaginmo intin, ahivang chu 100% a kasol thei lou. Sana kan kipoh a ka jacket sakhao a kan kihet na kahung potdoh ahile, kanung nan jui a pat na vang chu 100% a kasol hitai ti chu. Chuvang hi gucha mong mong ahi ti chu 100% hitan. Kahung ahile jahas a jong nan jui peh kit. Room a jong ka room a hung um peh kit. Chuphat na chu hoiya kasel ham iti ahile, kasongkhol kaga khai dinga chu, ka jacket sakhao a pat na chu sana chu kalah doh a, nangma jacket sakhao sunga kakoi ahi ti chu. Gucha pan ama jacket chu ahol lou hel ding ahi chu tonsot na. Chujeh a chu tehsepu pa asei chu. Hiche a pat na chu jildoh thei chu ipi ham iti ahile, nang nomtah a na imut ding, nachapa Torah Talmid Chacham hi ding naginchat. Hilou hel ding. Nang jong pan nalah ngai ahi chu. Mi a pat na kipana mong kate nati ham, namu lou hel ding. Kipana chu nang koma um hi bou chu. Gucha pan thil ahol hol chu, ama jacket na um hi bou chu. Midang koma gahol hol vang a chu. Chujeh a chu kipana, lolhinna kiti chu, nang koma um, mi koma um lou, mi koma hol hih nati chu. Chujeh a chu nang nomtah a hinkho naman ding intin, nachapa, nachanu chu Torah jil mi hi ding, tzniut thenga kivon ding nadei na. Ahivang a nangin TikTok navet vet jing chu la. Nakihambol lou pi a. Naphat ong nei, pamai nasah lou pi a. Torah nakisah bui lou pi a. Torah sim jin het talou a jong kasei ta chu la, Sam sim tang. Sam kalval a sang dim lou ahi chu. Sam nasim ahile, itobang a chonse jongle chun Sam nasim jal a David lengpa lhagao in nahung huhdoh thotho ding ahi chu. Chuchu hinalai hintin, hichen chun ngaphot u hitin iseidoh jouseu chu, Pathen in phatthei boh peh hen lang, Am Israel pumpi damsel a eivenbit uva, hiding dol tah a, Torah kisei dungjui a, gal ibol uva hijongle lolhinna ipeu hen lang, gal kona gache ho jong damsel sel a hung kinungle theina ding uvin jong Pathen in umpi jing hen lang, aban le Israel gamsunga um ho jong, chuva dihtah le Pathen ngailutna dihtah inei theina ding uvin, Pathen in ilungkot u eihonpeh tauhen. Baruch Adonai leolam, amen.